Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi le 31 Me. Nou konmans avek bann gran tit. Fanmir defen Michael Hoffman ek Sonny Elizabeth in dakor pour pardonn sa de dimoun ki ti responsab pour zot lanmor. Sa ti pandan premye sesyon amnesty TRNUC. Dirizan lopozisyon in demann bann manm LDS dan Lasanble Nasyonal pour siport li anmenn en mosyon pour en vot sansir kont Minis Anthony Derjacques, ki in dir pa'n deklar son lentere dan biznes Travizory, en dosye ki tonm anba Minister Transpor. Bann lazans konsernen i ekspekte fer plis lanket dan lafason ki lakonpannyen 2020 Development Seychelles in zer devlopman lenfrastriktir lo Ile Soleil Anse Aux Pins. Lucel André Labiche, en zonm aze 45 an, sorti Takamaka, e Astan Beyonce Elizabeth, en fiy 18 an, sorti Anse Royale, i ozordi ganny sarze dan ka mert Charlettine Ernesta. Dan soumisyon final dan ka mert Benny Appasamy, prosekisyon in lo par Larepiblik demann manm ziri pour vwar le de akize koupab. Nou pas aprezan lo bann detay. Fanmir defen Michael Hoffman ek Sonny Elizabeth in dakor pour pardonn sa de dimoun ki ti responsab pour zot lanmor. Sa ti pandan premye sesyon amnesty Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, bomaten. Jamie Marengo ek François L'Espérance ti'n swazir pour demann pardon pour zot lenplikasyon dan ka lanmor, sa ki ti arive Sans Souci an 1983. Sa premye sesyon amnesty ti fer an prive. Nou lekip ti koz avek fanmir Sonny Elizabeth ek vev Michael Hoffman, Myrna Essack, apre en pti pe plis ki 3 erdtan ki zot ti'n fer devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal. Nou ava rapel ki sa sesyon, premye pour demann amnesty, ti fer an prive. Dan sa ka, Jamie Marengo ek François L'Espérance ti'n swazir pour demann pardon pour zot lenplikasyon dan ka lanmor Michael Hoffman ek Sonny Elizabeth, ki ti ganny touye Sans Souci an 1983, e Brian Victor ki ti ganny bate me reisi sirviv. Ozordi, ankor enn fwa, nou, konman en fanmir, nou'n vini en sesyon kot nou ti pe espere pour en kantite lannen, kot nou pa'n ganny sans koz lo sa levennman ki ti pase. So, ozordi, nou'n tann from labous sa de dimoun ki zot ti anmenn sa bann marmay anler laba Sans Souci. E zot rakont nou en pe plan ki mannyer ti deroule, e nou vwar ladan kot, menm si zot de, sa de perpetrator ki ti pran sa bann marmay anvil pour anmenn laba anler, be nou konnen osi pour dir direktiv ti sorti anler kot defen Prezidan Albert René li menm ki ti okouran pour dir ti annan en atanta oubyen en kou ki ti pe ganny organize pour Sesel e ki Michael Hoffman ti'n deza kontakte lanbasad Ameriken pour demann zot pour siport nouvo gouvernman ki pou vin o pouvwar apre sa latanta. E zot ti pe aktyelman al sers fizi legzil e Prezidan avek defen Claude Vidot ti'n fini donn lord avek sa de pour al sers zot, pour anmenn zot vin sers fizi Sans Souci. So, nou'n ganny tou sa bann detay klerman, e letan zot ti ariv laba Sans Souci, e se la kot Jamie Marengo avek François L'Espérance ti larg zot dan lanmen sa bann solda ki ti la, ki ti annan en kantite, apepre en ventenn zot, dan sa landrwa, aswar dan landrwa fernwar, kot zot ti ganny ambush, e zot ti ganny bate amor, e mon frer pa ti survive, e Michael Hoffman osi pa ti survive, e Brian Victor ti narrowly escape sa trazedi. E nou'n vwar ozordi osi, kot sa bann dimoun, zot in vini, zot in admet, zot in dir ou koumsa pour dir zot pe demann nou pardon. Me selman, parey ou konnen, prosesis pardon i en keksoz ki vin avek letan. Annan dimoun i pardonn ozordi, annan dimoun i pran en pe letan pour li pardonnen. E malerezman, sa de main perpetrators, zot pa la ozordi. Se Albert René li menm avek Claude Vidot, zot pa la pour zot vin devan komisyon zot osi. Nou pe demann konpansasyon nou osi, akoz nou krwar pour dir nou devret ganny compensate akoz in anmenn en kantite douler dan nou fanmir. De ti pe dir konpansasyon, zot pe mazin en sonm apepre ki zot krwar konmsi en round off sonm ki zot pou satisfe avek? Well, lavi en dimoun i difisil. I difisil pour kapab met en pri lo lavi en dimoun. So, mon pa kapab donn ou en sif egzakt, akoz mon pa'n zanmen fer okenn resers lo ki kantite konpansasyon ki en dimoun i merit gannyen, par egzanp, dan nou ka kot en dimoun ki nou frer ki'n mor. Akoz lavi en dimoun i vo plis ki larzan. Fransman, dir ou, mon'n santi mwan soulaze pour vwar zot, en. Zot in menm demann eskiz. E ou'n pardonn zot? E wi. Mon'n pardonnen. Akoz mon pe regarde, ti pou annan de lou. Ti pou annan pa pardonnen, kontinyen soufer avek sa lanmor ki, parey nou konnen. Sa pour bokou. Bann douler koumsa, i pa ale, me selman, me eski petet ou nou rod en pti, petet en sort of konpansasyon pour soulaz ou en pe, ou kapab dir? Wi, be sanmenm sa ki ler mon'n soumet tou sa bann dokiman, anmenmtan nou'n sey demann en konpansasyon, mon pa konnen si i ava materyalize, mon hope so. E pandan sa bann letan osi, mon prezimen pour dir lavi pa'n tro fasil osi pour ou. Me sirman, non, i pa'n fasil pour raise de pti zanfan. Ti marmay, enn 4 an, 5 an, lot tifi 3 an, Hazel, lot Randolph. Wi, i pa'n fasil ditou. Ou'n satisfe ki ou msye i pa ti sa kalite dimoun ki zot ti pe penn li? Lo Michel, pourtan mon'n la viv ek li, mon pa'n zanmen tande sa zafer fizi, mon pa'n zanmen tann sa, mon pa konnen si en konplo si kwa. Zanmen mon'n tann Michel koz sa, mwan. Me zanmen in eksprim ou son mekontantman anver sa gouvernman ki ti o pouvwar sa letan? Me si ou pe regarde, i pa ti kontan. SBC in aprann ki Brian Victor, viktim sa lensidan an 1983, ki li ti'n ganny bate, me reisi sirviv, ti bomaten li osi swiv sa sesyon virtyel apartir Lanmerik. Dapre konpran, li ek son fanmir pa'n pare pour pardonnen. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, pe demann Minis pour Transpor pour demisyonnen akoz i pa'n donn lenformasyon ki korek lo size son lasosyasyon avek lakonpannyen Trivisory. In deklar son lentansyon pour anmenn en mosyon pour sansir Minis Anthony Derjacques an akor avek Konstitisyon. Msye Pillay in osi demann sipor bann manm lo kote parti o pouvwar pour li anmenn sa mosyon, an vi ki Konstitisyon i demande ki fodre pa mwens ki en tyer manm Lasanble Nasyonal i siny sa mosyon pour li kapab ganny debat lo la dan Lasanble Nasyonal. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in averti Lasanble Nasyonal atraver Speaker Roger Mancienne ki i pou anmenn en mosyon pour demande ki Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i demisyonnen. Dan en matter of privilege ki ti leve bomaten, Msye Pillay i dir ki Minis Derjacques in mal donn Lasanble Nasyonal lenformasyon lo size son lasosyasyon avek konpannyen Travizory, ki i dir i annan dokiman pour siport son deklarasyon. Dan mon lanmen, mon annan dokiman lenkorporasyon sa Lord Chamber, Fairlane Associates, e ladan non Minis Derjacques i aparet konman en asosye. Sa i fer ki Minis Derjacques ki minis ki responsab pour dosye Travizory, li osi pe act konman legal advisor, oubyen son chamber pe act konman legal advisor pour sa dosye. E mon krwar sa i en vyolasyon, i en mank lonnekte lo lapar minis, akoz an relasyon ek son fonksyon, i ti'n devret deklar son lentere, me osi i montre ki kapab annan kek collusion ki pe arive an relasyon avek Travizory. Dirizan lopozisyon in anmenn sa matter of privilege anba gidans provizyon lartik 74 Konstitisyon Larepiblik, ki fer provizyon pour Lasanble Nasyonal fer sa demann dan en rezolisyon pour pas en vot sansir kont en minis. Me Konstitisyon pou permet dirizan lopozisyon fer sa selman si i kapab ganny omwen de tyer bann manm pour vot lo sa mosyon. Touzour dapre Konstitisyon, Msye Pillay pou selman kapab anmenn son mosyon apre 7 zour ki in soumet sa mosyon, ki pou bezwen ganny sinyatir pa mwens ki en tyer bann manm Lasanble Nasyonal. Ki isi lo sa kote latab, apre ki mon'n koz ek bann koleg ki'n dakor pour siport sa notis, nou pa pou ganny en tyer pour reprezant sa notis ki pou ganny donnen avek ou, ki nou oule anmenn en mosyon pour sansir e demande ki Minis Derjacques i resign par lefe ki in mislead Lasanble e par lefe ki kapab, sa ki'n fer kapab reprezant en abuse of son pozisyon konman minis. Mon soumet sa avek ou, Mr Speaker, e mon ti a kontan, e mon ti a swete, si mon bann koleg lo lot kote latab i siport mwan pour mon kapab ganny en tyer pour kapab fer notis pour sa mosyon ki nou ava kapab move devan Lasanble Nasyonal. Pli bon mannyer prosede se ki Onorab Pillay i donn mwan letan pour regard verbatim sa Lasanble pour mwan gete ki mannyer kestyon ti ganny demande e ki mannyer i ti ganny reponn, pour mwan konnen si son matter of privilege i zistifye. ti annan en lot matter of privilege ki en lot manm US, Wallace Cosgrow, ti'n leve lo size devlopman plantasyon lavanniy lo La Digue ki i dir pa pe marse. I ti azoute ki dapre larepons ki Minis pour Lenvestisman ti donnen dan Lasanble Nasyonal lo sa size, i santi ki privilez Lasanble Nasyonal in ganny vyole. Dan son ruling lo sa matter of privilege, Speaker i dir ki i pa vwar lenstans kot privilez bann manm in ganny abize, me plito ki in kapab annan diferans dan lenterpretasyon larepons Minis Devika Vidot lo sa size. I ekspekte annan plis lanket dan fason ki lakonpannyen 2020 Development Seychelles in zer devlopman lenfrastriktir lo Ile Soleil Anse aux Pins, en lakonpannyen ki ti 100% gouvernman, me ki pa ti neseserman pe fer son travay dapre lalwa. Board ki Prezidan Ramkalawan ti apwente an Out lannen pase pour get dan konportman sa lakonpannyen, in rekomande ki sa dosye i al kot bann lazans konsernen pour fer plis lanket. Sa i dan son rapor ki in fini soumet avek Konsey Minis e ki Minis responsab lenvestisman, Devika Vidot, ti prezant en somer sa rapor dan Lasanble apremidi. Lakonpannyen 2020 Development Seychelles Limited ti kree an 2012 pour zer devlopman lenfrastriktir lo Ile Soleil Anse aux Pins, kot i vann later rezidansyel e komersyal, e larzan anmase i fer devlopman lenfrastriktir tel ki semen, pon e sistenm tretman desarz. Minis Vidot i dir ki ti annan pa mal lensertitid pandan sa bann dernyen lannen, lafason ki keksoz ti pe ganny zere dan sa lakonpannyen. Alor, nouvo board ti ganny sa responsabilite pour rode ki pe arive. Fodre osi fer resorti ki letan nouvo board ti ganny apwente, tou later ti'n fini ganny fer alokasyon, e lakonpannyen pa ti pe anvizaze resevwar okenn reveni, me depans ti pe kontinyen akimile. Ti kler alor ki lakonpannyen pa ti pou kapab soutenir bann depans. Alor, fas avek sa realite, nouvo board ti vwar li neseser pour cancel laplipar kontra lo Ile Soleil. Sa ti enkli kontra landscaping, sekirite e osi byen bann konsiltan ki ti ganny apwente depi komansman bann proze. Valer sa bann kontra e lezot depans ti ariv plis ki 200 000 roupi par mwan, me par kont reveni ti zero. Dan son rapor, nouvo board in etabli ki paret ti annan bokou iregilarite dan bann tranzaksyon. Sa i enkli konfli lentere dan bann tranzaksyon later kot serten endividi in benefisye gro bout later, menm pandan letan ki zot ti pe travay pour lakonpannyen. Serten endividi ki'n ganny posibilite annan lentere dan plizyer morso later, konpromi ki'n ganny fer lo standar serten lenfrastriktir lo zil, ki vedir ki gouvernman pou bezwen retrouv fon neseser pour repar domaz a lonterm. Diferan to ki ganny aplike ler pour vann later ki pa ti neseserman konsistan e ekitab. Mr Speaker, pli enkyetan, sete bann desizyon ki ti'n ganny pran san konesans e lotorizasyon gouvernman aktyel. Par egzanp, an Me 2021, kontra ti ganny fer avek en o zofisye 2020 san swiv prosedir ki'n ganny etabli anba lalwa PEMC. Plis ki sa, pa bokou letan pli tar, en konpromi ti ganny fer atraver en lagreman avek en antite pour balans en serten swadizan det pour en lavaler plis ki 30 milyon roupi. Sa rapor in osi fer sorti ki mannyer management ti pe zer larzan lakonpannyen pa ti neseserman dan en fason responsab. Par egzanp, in annan servis ki'n ganny peye an plis, menm ki sa servis ti'n deza ganny kouver anba en sel kontra. Serten fon ki ti'n ganny transfer par Minister Finans pour fer bann travay lo zil, dezan pli tar, louvraz pa ti ankor ganny konplete, me par kont, larzan ti'n fini ganny depanse e ozordi, lakonpannyen i war li dan en sitiasyon kot i dwa larzan kontrakter e lezot lazans pour bann travay. Rapor in osi souliny enn de tranzaksyon later ki'n fer lakonpannyen akimil plis det. Pour sa bann dernyen mwan, bokou dimoun in met zot plent avek Board pour bann det ki lakonpannyen i sipoze dwa zot e pour plizyer lannen deza. Par egzanp, serten ki'n rann later, me ki pa ankor ganny rann zot larzan, malgre ki sa bann later in fini ganny revann. Lazans gouvernman ki'n pey later, me ki pa'n ganny alokasyon, e dapre rapor, sa menm later in ganny revann avek lezot dimoun san konesans sa lazans. Larzan ki serten etranze in swadizan peye pour konble, osi byen ki benefisye avek bout later avan menm ki sa endividi in pas prosedir sanksyon. bann plent sorti kot serten zabitan konmkwa ki zot propriyete in ganny andomaze atraver bann konstriksyon lo zil. Pour terminen, mon le fer resorti ki lakonpannyen, atraver sa bann move konportman, in ozordi vwar li ranpli avek det. Dernyen sif akimilasyon bann det sa lakonpannyen i anviron 10 milyon roupi, e sa i kapab ariv plis baze lo bann plent ki pe ganny resevwar. Board in fer rekomandasyon pour ki bann lenfrastriktir i transfer anba bann lazans konsernen, tel ki Lazans Zesyon Salte, LWMA, Lazans Transpor lo Later, SLTA, e PUC, pour ki bann rezidan i kontinyen benefisye avek sa bann servis. E bann manm Lasanble in ganny plis leklersisman e klarifikasyon atraver bann kestyon ki ti swiv sa deklarasyon Minis Vidot. Gouvernman in peye pour konble sa zil Ile Soleil. Gouvernman in donn sa zil a en lakonpannyen 2020 pour li fer lenfrastriktir e vann bann morso sa zil oubyen lwe pour devlopman prive e pour biznes. Proze ti'n sipoze fini an 2020, me la, 2 an pli tar, lenfrastriktir, en pe in fer, i annan ankor pour fer. Parsel later in ganny vann, me gouvernman, olye fer larzan pour kapab ed malere, parey lopozisyon i kontan demande, gouvernman i war li dan en sitiasyon kot li prezan ki dwa larzan avek sa lakonpannyen. Eski nou'n konpran ou byen, se sa leka ki ou'n eksplik nou la apremidi? Mon larepons i wi, Msye Chair. Wi, Onorab. Eski i annan en lot audit ki pe ganny fer? Si wi, eski sa bann dimoun, sa konpannyen ki pe fer sa audit pe rankontre serten difikilte? Akoz ou'n mansyonnen taler ki ACCS ek lezot in konmans ganny lenformasyon partially. Apre mon dernyen kestyon, ler tou sa bann issue in adrese, ou Minister in kapab fini adrese, e Board osi laba zot in fini ek sa, eski zot pou konsider, baze lo lenformasyon ki zot annan, e bann proze ki dan pipeline lo 2020, eski zot pou dir ki sa i en proze ki pou profitab a lavenir? Odit ki pe ganny fer, zis pour ou lenformasyon, pe ganny fer par lakonpannyen prive, e apre ki sa pou ganny fer, zot ava kapab donn nou en pe plis lasirans lo bann sif ki dan bann financials. E kestyon lo eski nou pou konsider sa loperasyon profitab. Mon annan bokou dout lo la. Bokou dout akoz an se moman bann plent ki pe vini pour fer bann peyman i bokou plis ki larzan ki nou annan, i kantite fwa plis ki larzan ki annan. E so, deza la mon pe war li ki lakonpannyen napa ase finans pour li kapab kouver sa bann kou. Mon konnen ozordi ki lo son board i annan Msye Guy Ferlay ki en director. E mon lenformasyon ki mon annan se ki Msye Guy Ferlay i osi avoka 2020, si mon korek. E si mon konpran byen, i osi avoka UCPS. Eski an vi sa bann konfli, eski sa bann zabitan ki zot lakaz in ganny andomaze pou kapab ganny en rekour avek 2020 Development ki tonm anba ou portfolyo, Minis, an vi ki i annan posibilite konfli lentere dan sa sitiasyon? Mersi. An se ki konsern Msye Ferlay, Msye Ferlay i en manm lo board, wi. I pa avoka 2020. Sa i fo. An se ki konsern son relasyon avek UCPS, sa mon pa kapab antre ladan parski sa i en keksoz prive, mon pa kapab donn okenn konfirmasyon lo la. E an se ki konsern bann dimoun Anse aux Pins, bann dimoun ki'n fer zot plent, parey mon'n fer sorti pli boner, Onorab, nou senpatiz avek sa bann dimoun pour lefe ki pour tou sa bann lannen zot in bezwen pe anmenn sa batay. E se pour sa rezon ki mon'n donn mon komitman, lofis in donn komitman ansanm avek board ki nou pou regarde, nou pou asiz avek sa bann dimoun, nou pou esey etabli tou bann fe e bann sirkonstans otour sa bann plent. Mersi. Eski zot in kapab etabli sonm ki sa pli gran plot, 38 000 met kare, in koute? Parski an 2017, Msye Barry Faure ti fer en prononsman pour dir sa kare later, Leta i ekspekte anba 5 milyon roupi. Sonm ki board in kapab etabli la, an se moman, i anviron 10 milyon roupi. I anviron 10 milyon roupi. Konbyen larzan ki atase avek sa pli gro morso later, 38 000 met kare? Lease agreement ki'n ganny sinyen lo sa morso later, i pour en valer 8 milyon dolar. Me kestyon se ki, eski tou larzan in antre dan kont? En sondaz i ekspekte montre ki i annan anviron 9000 pti e mwayen biznes dan pei. Me Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya avek Lendistri, Minis Vidot, in dir ki bann statistik lo sa sekter i eparpiye. I ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo prensipalman ki kantite sa bann biznes i annan e ki difikilte zot pe fer fas avek. Konbyen pti e mwayen antrepriz i annan aktyelman Sesel? Ki bann difikilte prensipal ki sa bann pti e mwayen antrepriz pe fer fas avek? Konbyen parmi sa bann pti e mwayen antrepriz ki'n fermen depi sa dernyen 19 mwan? Bann statistik lo pti e mwayen biznes i prensipalman kot Lazans Lantrepriz Sesel SA, Lotorite License, Komisyon Reveni e Biro Statistik, ki Minis Vidot ti sit son dernyen sondaz. Bann biznes mikro, i annan 6719, pti 1017 e mwayen 269, sa i fer ki i annan en total anviron 8000, 8005. E parey zot okouran, i annan en lot sondaz ki pe ganny fer an se moman kot Biro Statistik, e alor zot pou partaz avek nou bann nouvo sif kan legzersis i terminen, e nou ekspekte avek kalkilasyon ki nou'n fer, ki sa sif i ekspekte ogmant ziska dan apepre 9000. Enn bann difikilte prensipal i akse ek lespas oubyen later pour biznes fer zot loperasyon, e osi akse avek finansman. Sa i enn parmi bann demann pli dominan ki pas atraver lofis. E sa dan li menm, i demontre ki kantite lentere ki dimoun i annan pour konmans ouswa agrandi zot biznes. Bokou dimoun in osi montre lentere pour lans dan bann lendistri ki nou pe ankouraze, tel ki bann aktivite dan tourizm, osi byen ki dan bann lendistri an servan bann prodwi lokal. An se moman, i annan bokou fasilite finansyer ki biznes i kapab ganny akse avek, me malerezman, dan serten sitiasyon, dimoun napa swa ase ledikasyon finansyel, ouswa zot pa reisi pour ganny loan akoz zot pa pe zer zot kont labank ouswa finans byen. E sa, Mr Speaker, i enn bann konsern ki nou vreman pe pran o serye, e i enn bann progranm mazer ki SA pe partisip ladan, e nou pe osi rod bann soutyen aletranze pour nou kapab met sa progranm an mars. Lo kote trwazyenm kestyon, i annan anviron de fwa plis pti e mwayen antrepriz ki'n ouver konpare avek bann ki'n fermen. Dapre statistik Lotorite License Sesel, depi Oktob 2020 ziska le 30 Me 2022, in annan apepre 1086 license ki'n ganny cancel. Me akoz ki mon konpran ki Onorab i annan lentere bann biznes a ker, mon egalman kontan pour partaz avek li ki i annan 2565 nouvo license ki'n ganny donnen. Savedir, malgre ki annan license ki'n ganny cancel, i annan apepre 2.5 fwa plis bann nouvo biznes ki'n ouver. E zis pour mwan eksplik ankor en pti morso, i form par en prosesis normal pandan restriktirasyon lekonomi ki serten biznes i ferm son license e reaziste pour pran lezot aktivite. Avek kou pour fer biznes ki ekspekte ogmante akoz lager Ikrenn, Minis Vidot in demann bann pti e mwayen biznes pour sey vwar ki mannyer zot kapab servi o maksimonm bann resours ki a zot dispozisyon. Luciel André Labiche, en zonm aze 45 an, sorti Takamaka, E Ashton Beyonce Elizabeth, en fiy 18 an sorti Anse Royale, i ozordi ganny sarze dan ka mert Charlettine Ernesta. Nou rapel ki Charlettine, aze 21 an, sorti Mon Plaisir Anse Royale, ti ganny trouve mor Bougainville pli boner sa mwan. Premye akize i Lucel André Labiche, aze 45 an, sorti Takamaka, li in ganny sarze pour mert e osi pour fer konplo pour komet mert. Kanta sa fiy 18 an ki dezyenm akize dan sa ka, Ashton Beyonce Elizabeth, sorti Anse Royale, in ganny sarze pour lofans asiste pour komet mert e osi fer konplo pour komet mert. Lakour in rimann sa de akize pour ankor 14 zour. Pandan ki i ti pe fer son soumisyon final, prosekiter dan ka mert Bernie Appasamy, Corinne Rose, in dir avek bann manm ziri ki zot annan privilez pour anmenn lazistis dan sa ka, e lo lapar Larepiblik in demann zot pour vwar sa de akize, Kenwest Jean Charles e Sindhu Parek, koupab. Prosekisyon in dir ki bann levidans ki in anmennen dan sa ka i prouve ki san okenn dout rezonnab, toulede i koupab. Ozordi, dan ka mert Bernie Appasamy ki'n ariv dan son dernyen semenn, se prosekisyon ki'n fer son soumisyon final avek bann manm ziri e lakour an zeneral. Pour konmanse, prosekiter Corinne Rose ti demann bann manm ziri pour analiz tou levidans ki'n ganny prezante avek en lespri ouver, kot zot ava kapab desarz sa louvraz nob avek gran satisfaksyon ler zot tourn kot zot alafen sa ka. E osi pour onor Rupert Bernie Appasamy, ki son lavi in termin dan en fason sitan trazik. Prosekiter ti fer sorti ki dan bann ka, i annan de kalite levidans ki ganny anmennen devan lakour. Premye, i bann levidans direk, sa sorti kot en dimoun ki'n trouv sa lensidan ouswa krim arive. E dezyenmman, levidans endirek ouswa baze lo sirkonstans, ki lo li menm i kapab pa vedir gran keksoz, me ler i ganny azoute ansanm avek lezot levidans, i demontre en portre kler lo ki'n arive. Prosekisyon in la dir ki zot in servi toulede pour prouve ki le de akize dan sa ka, Kenwest Jean Charles e Sindhu Parek, i koupab par lao okenn dout rezonnab. Manmzel Rose in demann lakour pour pa souzestim pwa ki levidans sirkonstansyel i anmennen. Vi ki dan lamazorite ka otour lemonn, se sa kalite levidans ki ganny servi e i souvandfwa pli bon form levidans. Pour sarz mert ki'n ganny mete kont premye akize, Kenwest Jean Charles, prosekisyon in la dir ki anba seksyon 193 Kod Penal, trwa keksoz i bezwen ganny prouve. Premye, i ki en lanmor in arive. Prosekisyon in la met devan lakour ki sa in ganny prouve avek lekor Bernie Appasamy ki ti ganny trouve antere lo en propriyete abandonnen Bougainville an Septanm lannen pase, anviron 2 semenn apre ki i ti'n ganny raporte absante kot lakour par son manman. E lesantiyon DNA ki'n ganny analize Maurice i donn en rezilta 50% avek lesantiyon DNA ki ti ganny pran avek manman Bernie. Sa in prouve ki sa ti lekor Bernie. Dezyenm pwen ki prosekisyon in dir i bezwen ganny prouve pour klasifye lanmor Bernie Appasamy konman mert, se ki son lanmor in bezwen ganny komet par kek aksyon ilegal. Prosekisyon in baz for lo levidans donnen devan lakour par sa ansyen akize dan sa ka. I ti dir ki Kenwest Jean Charles ti bat Bernie Appasamy avek en lapes a dan. E rapor letopsi fer lo lekor Bernie, i dir ki ti ganny plizyer blesir grav en pe partou lo son lekor, me sirtou dan son latet e likou, an rezilta ganny tape tre for, ki paret ki i ti'n ganny pike, mark brile lo kote drwat son lekor, e lefe ki levidans i montre ki Bernie in respir lapousyer e lafimen avan i mor, e ki in ganny antere vivan. Prosekisyon ti la dir ki bat en dimoun avek lentansyon pour koz li dimal, pik en dimoun avek lentansyon pour koz li dimal, e bril en dimoun, i bann aksyon ki totalman ilegal. E trwazyenmman, prosekisyon in dir ki bezwen prouve ki ti annan lentansyon pour fer malis en dimoun. Ankor enn fwa, prosekisyon in apiy lo levidans ki sa ansyen akize dan sa ka in donnen ankour ansanm avek bann rikord telefonn ant le de akize. Prosekisyon ti fer sorti ki sa ansyen akize ti dir ki an Out lannen pase, Kenwest Jean Charles ti demann li si i konn en nonmen Bernie Appasamy. I ti dir wi, e ki zot ti dan prizon ansanm. La sa ansyen sispe ti azoute ki Kenwest Jean Charles ti'n dir li ki Bernie ti pe harass enn son ser ki travay Eden Island. E ki pli tar an Septanm, le 9 presizeman, Msye Jean Charles ti apros li ankor e demann li pour al rod Bernie pour zot vin travay zournen, an dizan ki ti'n deza travay ek li e ki i travay tre byen. Sa ansyen akize ti dir ki bomaten le 10 Septanm, Kenwest Jean Charles ti anmenn li Kosovo Roche Caiman pour rod Bernie, me pa ti zwenn li. I dir ki apremidi sa menm zour, Kenwest ti desann avek li Kosovo ankor enn fwa pour rod Bernie, me pa ti vwar li ankor. E pli tar dan lannwit, Ken West ti call li pe demande si in ganny kontak avek Bernie. Azoute avek lafason ki Bernie ti ganny bate, touye, brile e antere, i montre ki ti annan lentansyon pour fer malis e koz dimal Bernie Appasamy. Prosekisyon ti osi baz lo kominikasyon telefonn ant le de akize le 9 Septanm, kot apre detrwa lesanz ant le de, ki ti enkli en teks avek non Bernie Appasamy ladan, sorti kot Sindhu Parek pour al kot Ken West Jean Charles, e swivan sa, Ken West Jean Charles ti answit kontakte sa ansyen akize, e answit rekontakte Sindhu Parek. Prosekisyon ti la dir ki lentansyon pour fer malis i kapab vin an diferan form, tel ki lakoler, zalouzi, revanz, ouswa avek konsey en lot dimoun. Kanta dezyenm akize, Sindhu Parek, li pe fer fas kont sarz donn konsey ouswa organize pour ki en mert i arive. En lot sarz alternativ i konplo pour komet en mert. Prosekisyon in baz son ka kont Sindhu lo son deklarasyon ki ti'n donn lapolis dan prezans son avoka Anthony Juliette, zour ki ti ganny arete. Prosekisyon in dir ki dan sa deklarasyon, Sindhu i dir ki son konpanny ti'n santi li menase avek bann lapros ki Bernie Appasamy ti'n fer, alor ti pe rod serten detay lo li. Son konpanny ti donn plizoumwen menm deklarasyon devan lakour. La azoute avek bann rikord telefonn ant Sindhu ek Ken West Jean Charles, sirtou le 9 Septanm lannen pase, ki enkli sa teks ankor avek non Bernie Appasamy ladan. E la deswit, Ken West Jean Charles i sey rod li pour travay ek li, e menm zour menm ki i vin travay, i dernyen zour ki son manman i vwar li vivan. E dapre sa ansyen akize dan sa ka, sa i sa zour ki Ken West Jean Charles ti bat Bernie Appasamy. Prosekisyon ti osi dir ki levidans i montre ki Ken West Jean Charles pa ti konn Bernie. Lefe ki ti pe rode lekel li avek sa ansyen akize. E lefe ki ti napa okenn enteraksyon ant li e Bernie an montan pour al Bougainville. Prosekisyon ti la dir ki pa fer sans pour en dimoun touy en lot dimoun ki pa konnen dan en fason sitan kalkile e brital, omwen ki'n ganny konseye pour fer li. Pour fini, prosekiter dan sa ka, Corinne Rose, in dir avek bann manm ziri ki zot annan en privilez pour anmenn lazistis dan sa ka. E lo lapar Larepiblik in demann zot pour vwar sa de akize, Ken West Jean Charles e Sindhu Parek, koupab. Nouvo anbasader Zapon pour Sesel i dir ki son pei pou kontinyen siport Sesel. Aktyelman, kooperasyon i dan domenn sekirite maritim e sanzman klima. Ken Okaniwa ti prezant son bann dokiman akreditasyon Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Dan sa rankont avek Prezidan, zot in diskit plizyer size ki pe preokip lemonn an se moman. Anbasader Okaniwa pou baze Nairobi. Apre ki ti'n pas kot Prezidan, i ti osi rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif, kot zot ti osi abord bann menm size, enkli pandemi COVID-19 ki'n osi afekte Sesel. We discussed various issues in the international arena. We have had very good relations since independence. We have had good cooperation on dealing with climate change and also promoting maritime safety and also fighting COVID-19. We will continue to support Seychelles on maritime safety and climate change. I think currently we have already signed an agreement to provide the marine police with vessels and also with the building. Apre son vizit State House bomaten, anbasader Zapon ti vizit sit patrimwann mondyal Vallée de Mai, kot responsab sa sit ti donn li leksplikasyon e lenformasyon lo sa sit kot bokou viziter i vizite. Anbasader ti osi ganny loportinite e privilez pour atrap e vwar sa bote natirel ki emervey bokou viziter, e sa se pa lot ki nou koko de mer. Ler i ti sorti dan Vallée de Mai, i ti vizit laboutik souvenir kot i ti ganny sans vwar en pe kreasyon artizanal lokal. Anbasader Zapon ti osi sir liv viziter e tir portre souvenir avek travayer Vallée de Mai. I have never dreamed that I would see a tree this so big, which has been on growing for 250 years. I think it's a very wonder of nature that is a treasure of the Seychelles. I hope more people visit and discover. I have only been here for maybe just one night, But I find the people are very friendly and the weather is very nice and the sea is extremely beautiful. I hope tourism industry will recover and also I think the other shipping and other business can thrive. An sortan par le 2 Me, anbasader Zapon ti al vizit nursery kot biro Trust, kot i ti ganny sans enterakte avek travayer sa lorganizasyon e osi ganny lenformasyon lo Trust li menm. Gouvernman pe entrodwir en award pour rekonnet bann dimoun dan Sesel ki'n fer kontribisyon remarkab ou en aksyon eksepsyonnel dan pei. En board in ganny apwente par Prezidan Ramkalawan pour swazir bann dimoun ki merit sa award. Premye prezantasyon sa bann senbol rekonesans pou fer le 29 Zen, lazournen lendepandans Sesel. Dan lakominote otour nou, i annan bann endividi ki toultan pe fer zot mye pour ed lezot ou partisip dan serten travay pour ede dan devlopman pei. Parmi, i annan ki menm riske zot lavi pour sov lezot. Pour montre lapresyasyon anver sa bann tel aksyon, gouvernman pe apartir sa lannen rekonnet sa bann dimoun. En komite senk manm sorti dan diferan metye in ganny apwente par Prezidan Larepiblik pour analiz kandida ki ganny nominen par manm piblik. Sa komite pou apre fer rekomandasyon avek Prezidan ki pou fer seleksyon final lekel ki pou ganny award. I annan de kalite award. En Medal of Honor, one has rendered exceptional and outstanding service of national importance to Seychelles, earning respect and gratitude to the government of people of Seychelles. Ki en dimoun in fer en akt kouraze, la bonn volonte, montre limanite, Medal of Merit, sa dimoun ki'n fer en servis pandan tre lontan, in lwayal, e in montre devosyon, e in montre, ankor enn fwa, in eksepsyonnel, keksoz eksepsyonnel dan sa servis. Manm piblik pou kapab nomin nenport endividi, Seselwa e osi etranze, ki zot krwar i merit enn sa award. Zot pou annan pour ranpli en form nominasyon ki zot kapab gannyen lo sit web State House, www.statehouse.gov.sc, e osi dan biro ladministrasyon distrik. Apre ki zot in ranpli sa form, zot kapab donn kot biro ladministrasyon distrik avek zofisye kot biro State House oubyen anvoy par email. Nominasyon pou ouver ziska le 13 Zen. I annan en valer, en valer enkrwayab pour donn en dimoun ki'n fer keksoz eksepsyonnel pour son pei, ki nou donn li en keksoz ki pa larzan, ki zis sa lepep Seselwa i rekonnet ki sa dimoun in fer, in deside, in annan sa prezans lespri, sa kouraz, avek sa determinasyon pour fer keksoz, nou, konman en nasyon, nou bezwen trouv en fason pour dir li mersi. I en keksoz tre, tre spesyal, la. Sa board pou analiz bann nominasyon e pou verifye si lenformasyon i vre, pou swazir bann ki zwenn zot kriter. Board pe swiv lalwa ki'n ekri par Lasanble Nasyonal. Ou menm kapab nomin en dimoun ki'n mor ki zot kapab ganny en mansyon spesyal. Linisyativ sa award se pou ede motiv plis dimoun dan kominote pou fer bann aksyon remarkab avek bann lenpak pozitiv. Ozordi i Lazournen Mondyal San Taba, en komodite ki en menas pour nou lanvironnman, parey tenm sa lazournen i fer remarke. Se sa en deklarasyon Minis pour Lasante dan son mesaz pour sa lokazyon. Minis Peggy Vidot in fer remarke ki taba i responsab pour en kantite maladi ki pa kontazye, me byen serye. Sa i enkli latak leker, latak laservel, dyabet, kanser e lezot ankor. Minis Vidot i dir ki sa bann maladi i en mesaz kontinyel pour nou pei, zot en defi pour nou sistenm lasante e pour devlopman nou pei. I azoute ki Sesel in enplimant en kantite polisi e lalwa sever kont taba Tou sa in ede pour redwir lakantite dimoun ki fimen, me in dir fodre fer plis ankor. I dir ki apard zefor gouvernman, i enportan ki sakenn antre nou i kontribye pour debaras nou pei avek taba. Demen, le 1er Zen, i lazournen bann zanfan. Dan en mesaz ki in anvoye pour bann zanfan, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir ki sa zour i en lokazyon spesyal pour bann zanfan Sesel e ki son fanmir i zwenn avek li pour swet bann zanfan en bonn fet. I dir ki sa zour i annan pour fer avek ki degre bann zanfan i enportan pour nou e ki san zot dan nou lakour pour tann zot riye, temwanny zot lazwa e obzerv bann devlopman enportan zot lavi, pou annan en mank dan nou lavi e i pa pou gou. I dir ki demen, annou les bann zanfan anmiz zot lekor dan lakour, lekol ou nenport lenstitisyon kot zot ete. E en lot mesaz, le 1er Zen, mesaz sorti kot Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, i konsantre lo tenm sa lazournen, en meyer lavenir pour sak zanfan, osi byen ki tenm nasyonal ki Mon fanmir, mon leker. Minis Francourt in dir fodre ki nou pa bliye ki zanfan i depann lo nou pour protez e siport zot e donn zot sa lanmour ki zot merite. E sa lanmour ki nou donn zot ozordi i en lenvestisman pour demen. Pour bann zanfan zot menm, Minis Francourt in demann zot pour anmize, me pa bliye ki annan lezot ki malad oubyen ki napa sa loportinite ki zot annan. Minis Patricia Francourt in reafirm langazman son minister e son bann partner pour fer zot mye pour mentenir lentere zanfan e fer sir ki zot devlop antyerman pour zot kapab akonpli zot lobzektif e vin bann dirizan demen. Minis responsab zafer sosyal in osi felisit paran ki fer sa ki zot kapab pour zot zanfan, menm si zot pe fer fas avek telman difikilte dan lavi. I dir ki sosyete an zeneral i bezwen santi li konsernen pour byennet zanfan pour ki zot vin en meyer adilt demen. Lot mesaz alokazyon lazournen zanfan i sorti kot United Seychelles, dan lekel dirizan parti Dokter Patrick Herminie i fer remarke ki napa en meyer fason pour konpran en sosyete ki lafason i tret son bann zanfan. Zot drwa i fer sorti byen kler dan nou Konstitisyon. E United Seychelles in demann gouvernman pour kree en lanvironnman pli sen e konplet pour nou zanfan, en lanvironnman kot napa risk ganny abize, pas atraver diskriminasyon oubyen ganny eksplwate. Mesaz US i note ki en bon nonm zenn ki lo drog in ganny abize a en serten moman dan zot lanfans. E Dokter Herminie i azoute ki malgre bann defi, zanfan i reste resours ki annan plis valer e i nou devwar pour ed zot devlop zot konpetans, bann bon labitid e zouti neseser pour viv en lavi sen e respektab. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.